lentsweng la Modimo Luka 15. Luka 15 re tlo mqala 11 until 24. Let's go kwata. Glory to Jesus. Skale ka kwata. Mona lo go kwate. Mbone after church. Sotela pelaka after church. O ska nkwatela fela sotela monna. Oh hallelujah. Amen. Au kwatile o tseba go se hona sa o tswalo. Ba o loile. O tseba go ba o loile wa se wa kwata o tseba go ba o loile. Ene le motho o loile ga phile o shwele. Bana ka ba bona bothata bona ba boentseng ka wena. From verse 11 to 24. Ngesizulu ifundeka ngalendlela uverse 11. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana amabili. 12. Encane yawo yayisithi kuyise, baba nginike isabelo sefa esiqondene nami. Wawahlukanisela impahla. 13. Wathi emva kwezinsuku ezingeziningi indodana encane yayisibutha konke yamuka yaya ezweni elikude yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. 14. Isisaphaze konke kwavela indlala enkulu kulelozo yaqala ukuswela. 15. Yayisiya ukukhonza komunye umuntu walelozo yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yaluse izingulube. 16. Yafisa ukuzisuthisa ngemidumba edliwa izingulube kepha kayiphiwanga muntu. 17. Kuthe sekusile kuyo yathi bangakhi abaqashwa bakababa abanokudla okuningi kanti mina ngifa indlala lapha. 18. Ngiyakumuka ngiye kubaba ngithi kuye, baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho. 19. Angisafanele ukuthiwa indodana yakho, ngenze ngibe njengomunye wabaqashwa bakho. 20. Yayisisuka yafika kuyise, kepha kuthe isekude uyise wayibona, waba nesihe, wagijima wayisingatha entanyeni wayanga. 21. Indodana yayisithi kuye, baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho. 22. Kepha uyise wathi ezincekwini zakhe, sheshani nikhiphe ingubo enhle kunazo zonke niyembathise, nifake indandatho esandleni sayo nesicathulo ezinyaweni. 23. Nilethe ithole elikhuluphalisiweyo nilihlabe sidle sijabule. 24. Ngokuba le ndodana yami ibifile yabuye yaphila, ibilahlekile seyatholakala, base beqala ukujabula. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho uNkulunkulu namandla wonke elungumlilo oqhuthunayo, uNkulunkulu namandla wonke, hlenga inhliziyo zethu uNkulunkulu muhle ethola indawo. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ubuwa ka ngwana ya lehlaso
Amen. Amen. La iqala khona. Iqala la ithi ubani umuntu onezimvu ezi100 ezothi makulahleke yodwa bese uyayeka. Ithi lo muntu onezimvu ezi100 makulahleka le yodwa ushiya lezi ezi99 ahambe ayofuna leya eyodwa. Glory to Jesus. Indaba iqala khona lapho. Ayifune ayithole. Lithi izwi kaNkulunkulu makabuya nalemvu lebe lahlekile. Uza nayo ujabule kakhulu. Makafika ufika wenza ubiza bonke abantu uyababiza uthi izani nizojabula nami because lemvu ebeyilahlekile ngitholile. Glory to Jesus. Ngamanye amagama ubonisa injabulo yokuthi lemvu ngamanye amagama lezi ezi99 yes sikhona zisesibayeni kodwa leyo yona iphumile ilahlekile iyamhlopha lento ukuthi kumele ngiphume ngiyifuna. And masekabuya nayo ubuya gwela injabulo. Makabuya kuyaphekwa kuyenzwa konke kuba umgidi kuyadliwa ujabulile. Lemvu yenza njani itholakele. Glory to Jesus. Jabulile ngaleso sikhathi. Asuke futhi lithi ubani umama ngicela ongayifunda ngesilungu. Angifundele nje ngoba ngifuna ukwazi ukuthi idrakema kahle kahle yini. Uverse 8 chapter 15 verse 8 ngicela nifunde ngesilungu ngifuna ukuzwa ukuthi le drakema yini kahle. Or suppose Luke chapter 15 verse 8. Or suppose a woman has 10 silver coins. Okay. Imakhona lapho. La ithi drakema ne. And lapha esilungweni ithi 10 silver coin again. 10 silver coin. Glory to Jesus. Ithi uba lo mama lo ulahlekelwa ile 10 silver coin yakhe. Lo mama wenza ngakho konke okusemandleni. Uyaphusha. Uqala spring cleaning. Ufuna le 10 silver coin. Kasi suthu ikidrakema. Ubadla drakema. Uphusha sofa, uphusha wena mbedo, uphusha wena. Hahuna nto ayipushi. Ubadla this 10 silver coin. Ngamanye amagama ibaluleke kakhulu le 10 silver coin. Glory to Jesus. Ibaluleke ukuthi akakwazi ukuyeka. Asekayitholile uyathanyela uyavula uyayithola. Makayithola uyajabula naye wenza njani? Uyahamba uyobiza ama friend wakhe wonke bonke abantu kuyaphekwa kuyadliwa ujabulile because utholeni le 10 silver coin yakhe. Glory to Jesus. Bekana 10 ulahlekelwe angithi manje ngingatha asala sekami angasaqhubekeli phambili zithani kodwa kulahleke i1 ne but manje uyofuna le 1 ukuthi mayibuye ibuyele kuye kimange ka ngalahletswe ki 100 rand akeke ngaphuphuza wasaleka ulahlela usazi bukona gibele kae kana kongo haba ilahle just nje awuthi ukuyibeke kae utaphuthuma ngitsho di drop utlathuka ube fast uqale fast spring cleaning uphetha ufold 100 yapha udibeke udiphatha 100 because ubatlang that money ubani wenza njalo ehloka ke how say ifumana uhlala lethabo la ke ifumana. Glory to Jesus. Hakira ke se saya ho ngwana hlahswa ke
manje masifika kungana lihlaso teng ihle inzimanyana haholo iri 10 uri ke a le bolella ka mokgwa o jwalo thabo e teng pela manyeloi a modimo ka moetsa dibi a le mo ka moetsa dibi a le mo a ke go lahlaile mku ba lahla silver coin moetsa dibi ha a lahlaile le hodimo le utlwa bohloko ngwana modimo ha a lahlaile le hodimo le utlwa bohloko le kereka e utlwa bohloko. Glory to Jesus. Ka mantswe a mang dinku tse lahlehang ha di bohlokwa ho rona basalwane. Di bohlokwa. Dinku tse tsentseng di lahleha di bohlokwa ke re. Ka mantswe a mang re tshwanetse re siye tsena o siye tsena tse dutseng monana o tso tsamaye o batla yela e one. Ba sa itse ha ke bala lentswe le ha gabeke ya ba ke nka ball pen ke ngola dinku. Amen. Amen. Ko lona ke ngola tsena tse tswileng. Oh. All right. Amen. Fela ke dingwe tse fase ene ke tlo di batla ene ha ke di batla ke tlo qala ka baleng ka mona go ba mpotsa go nkutse na di ile kae because di nkutse ke tsa ka se ke ntse go kwa bohloko nako a kholo le nyane ha ntse ke sa di bone di nkutse nana jwanong ke tshwanetse ke tsebe go di nkutse di kae ene le wena mo moditsong hana teng nku yena e dula pela ha wa sa ni se teng pela ha ke msebatsi wa ha o re tswama Yeah. tswa o batle nku fela ka baka la lerato le fedileng le ka ha go phuthe le ha o so mmona o hayo ene ka nako o dula next door le wena o balla le go go ye o re jwale motho a modimo ka ba hwetsana. Glory to Jesus. Amen. Jwale ke ela ngwana lehlaswa le ge lentswe la modimo bo go ibone bo le ha bone bo phuphu and ha bo go iphuphuma wa tseba bana ba spoiled because o phela ha monate ntho ngwe le ngwe e bona mo mahlong a tsebe ntho e sokollang wa bona ha o sa tsebe hore papa o e ja o tshwanetse go sokole o na le bothata because le motho a ka fihla re ke lapile o ka se understand because wena ha o tsebe o lapa. Glory to Jesus. Amen. O ha sa bona hore dintho ke tse di tletse o re o kenwa ke ntwela wa se hona le bana ba bang ba kenwa ke moya nyana ole moya wa ho re jole se ke batla o itshwara o re ntate mpe se lensaka le nna ke tsame ko le ka bophelo ka ntle ntata bona ha hana le bona wa split dintho tsa hae o fa but o mongwe salamo o mongwe a tswa ha fihla ka ntle ka mole o tletswe ke maruo ana motletseng ka mona le ka mona o kene ka hara mafura a mo hlantsha jwanong wa sebedisa ka a ke ya thomo o rena ona izanga ke o dikela ka nqena wa tswa wa kena o dikela ka nqena wa tswa wa kena ha understand hore dintho tsenana tsa ntseng a dija a dikeni di a tswa. Amen bazalwane. Imali engangeni imali ephumayo kuphela izophela usale ungasana lutho kwahamba kwaphela ithe makuphela kwaba khona bona hwaphu ha right hwaphu abona ithe ha bona yaba ubona hluphe wasibona ukuthi manje angisana lutho yaqala indlala ukuthi alambele ngisho nalesa sinkwe bethi makafika kuthiwa nithi lesikwa sanamhlanje sibekwa ama date sine expiring date isinkwa thina sakhula isinkwa singana expiring date but lesi sanamhlanje sine expiring date mangabe kuthiwe siyaphela namhlanje abasasithengi sange 18
Jesus. Saphela isinkwa walangazelela ngitsho lesa abangasasifuni lesiya ukuthi ngathi ngathola ekugcineni wasithola ngasana choice. Sekumele manje athathe idecision yokuthi ukuze kube khona ukudla la esiswini kumele ngenze njani. Glory to Jesus. Wabona ukuthi ayikho enye indlela, angibona okunye okudlayo kodwa ngibona nazi ingulube lezi engizalusayo lokudla ezikudlayo nami kutsho ukuthi ngasutha khona. Glory to Jesus. Amen. Waqhubeka ukudla nezingulube bathe khambeni kwesikhathi wakhumbula ukuthi ekhaya likababa abasebenzi abasiqedi nesinkwa ngendlela sigcwele ngakhona. Enokugcwela abasebenzi ekhaya badla yonke into abayifunayo. Mina ngihlezi la ngidla nezingulube. Why umelo yodla nezingulube? Kungenxa ye pride. Kungenxa yokuthi uye waphakama. Wasibona ukuthi le ayisangilingani le. Manje sekufanele ukuthi ngihambe ngiyofuna la ingathi kukuhlanyana khona kanti awazi ukuthi manje uyowela emgwedini. Hallelujah. Mase kahlezi usuyakhumbula uthi manje ngizobuyela kubaba. Akasakhuluma indaba eziningi zokuthi mina bengingumntwana wakho, mina bekwenzakalani. Uthi ngizafika ngithi baba ngonile, ngonele wena, ngonele nezulu, ngamanye amagama ngonele wena noNkulunkulu. Manje angisafanelanga ukubizwa ukuthi ngiyindodana, kodwa ngicela ungithathe njengezisebenzi zakho. Glory to Jesus. Lithizwe likaNkulunkulu ubabakhe umbone asezale. Hallelujah. Because wakho umntwana umazi noma sekabhekele. Uyambona ukuthi lo wami loya wayibona indodana yakhe. I understand ukuthi inhliziyo kababakhe ibeyilokho ibuhlungu ngazo zonke inkathi. Makalokho alala avuka bekalokho asibuza ukuthi yena ulelephi. Hallelujah. Kungakho ithema ngamanye amagama isengathi makavuka bekathi makaphume eminyango bekayibona le ndlela le umntwana akaphume ngayo. Wazi ukuthi uphume kanjani. Manje makaphuma ubheka lapho. Uyambona nami leza khona. Indoda kaNkulunkulu mayimbona igqwala uthando, igqwala unjabulo, iyamhlangabeza, iyamhaga, bakhala bababili. Glory to Jesus. Makaqeda lapho baba yena asathi ungazangithathi njengendodana yakho, ngithathe njengesisebenzi. Ubaba uthi izane nemvu engathi inonile. Glory to Jesus. Izane nesambatho engathi sona ngathi yiso esiright esifanele yena esizomfanela makaziphathe. Uthando lomsali. Ngisho uthando lukaNkulunkulu empilweni yakho. uNkulunkulu ukuthanda noma usowonile. uNkulunkulu ukuthanda noma usowamshiya. Wabona ukuthi hayi asihambi kahle ngapha. Ngiyahamba ngiyofuna ezinye zasemhlabeni. Mase zikuhlula zasemhlabeni. Uphinde ukhumbula ukuthi hayi konje kuNkulunkulu kuyatholakala lokho akudingayo la khona. Glory to Jesus. Uhamba ulahleke sigcwele la singamadodana wolahleko. Kuningi ulahlekile ukhona phakathi uhlezi phansi kodwa ulahlekile kudingeka ukuthi sithobe uze phambi kwaNkulunkulu uthi baba bonile. Akasazi ukuthi wena wenzani kodwa wena uyazazi ukuthi wena kuphi. Wonela wena Nkulunkulu ngawena kuphi. Wonela wena Jesu ngawena kuphi. Wonela wena Moyo.
okudingeka ukuthi 2026 asaqala asibuyelane kuNkulunkulu. Namhlanje singenile phakathi shiqi ezinkingeni is because sakhohlwa ukuthi ukhona uNkulunkulu ophilayo. Glory to Jesus. Namhlanje siyahlupheka asinalutho ngoba sakhohlwa ukuthi ukhona othayisiliva negolide kulezani. Othe wena uyindlalifa yezulu kodwa wahluleka wakhohlwa ukuba yindlalifa waphuma wamshiya uNkulunkulu. Glory to Jesus. Umone kangakanani uNkulunkulu 2025? Wenze kabi kangakanani kuNkulunkulu 2025? Glory to Jesus. Awonanga kimi kodwa wona kuNkulunkulu. Because bangayenzi izwi likaNkulunkulu wona kuNkulunkulu. uNkulunkulu ezwini lakhe ukhuluma uthi ngifuna mina nihambe kanje. Kodwa wena ukala uthi mina ngeke. Awonanga mina wona uNkulunkulu. Ngakho uyindodana yolahleko. Because la izinto zingasahambi kahle khona. Fanele ubuye mntwana sekhaya. Fanele ubuyele ekhaya. Because ukudla kuningi ekhaya. Glory to Jesus. Ukudla kuningi kuNkulunkulu. Uhlezi isikhathi eside awumkhonzi kahle noNkulunkulu umkhonza ngamaseshini uyazi ukuthi lesizini ngikhona lesizini angekho kodwa uNkulunkulu yena uthatha today ilanga la7 ilanga lokumkhonza uNkulunkulu ilanga lokushiya konke ngijimela endlini Jehova. Bathi wena namhlanje on Sunday ubhizi nama-washing wenza washing. Namhlanje on Sunday unayivakashi zamamzamdeni. Kodwa lo mdeni kufika isikhathi sokuthi sazi ukuthi ukhona uNkulunkulu ophilayo. And lo mdeni uzomazi uNkulunkulu ngawe. Hallelujah. Nasitha ohlezi ngaphakathi kwazo kule ndawo ohlala kuyo isikhathi sokuthi manje masazi ukuthi ukhona uNkulunkulu ophilayo omkhonzayo wena. Bathi mawusasomntwana welahleko bazombona kanjani uNkulunkulu labantu abangaphandle? Mawusasomntwana welahleko usahlanganyela nabo. Glory to Jesus. Sibuya khona ngithi emakhaya. Besohlanganela nale mindeni engamazi uNkulunkulu. Besohlanganela nemindeni ekhonza boNkulunkulu babo. Kodwa mabayihamba bayokhuleka naboNkulunkulu babo babaguqela. Nawe ukhona uguqa nabo. Usawumntwana wolahleko khona lapho ulahlekile. Isikhathi sakho sokuthi mayingabe uyawangena lapho. Buya mntwana. Buya. Lithi izwi likaNkulunkulu ngokuphenduka kwesoni esisodwa izulu lenza njani liyahlokoma. Glory to Jesus. Ngokuphenduka kwesoni esisaphuma endleleni kancane sayenza sazi abanye bakhona mama. Hey luna ayisuka awuthuka kaneti kashekulena no kinyuye bathi hayi wena man wabona yena hayichusilo nkamani ubenyana mlomo lwena wanka wabeya mlomo. Glory to Jesus. Usowonile kuNkulunkulu. Glory to Jesus. Singabantwana belahleko sikhona simkhonza uNkulunkulu kodwa kukhona la simkhohlwa khona uNkulunkulu. Ukhohlwa uzokhohlwa nokukhuleka. Glory to Jesus. Umwana umntwana kaNkulunkulu avuke ekuseni aphuma ahamba azange akhuleke. Ulahlekile la. Glory to Jesus. Umwana wathahleho uyabona kulesikhathi esiphila kuso isikhathi sokuthi singene shiki emkhulekweni isikhathi sokuthi labantu abangaphandle bababona lo nkulunkulu esimkhonzayo. Glory to Jesus. Let the enemy know ukuthi wakho uNkulunkulu ukhona uyaphila. Glory to Jesus.
to Jesus. Yeah, isikhathi sokuthi simbize lo nkulunkulu sithi calm down my God, calm down. Uze njengomlilo oqothulayo ngoba sikhonza unkulunkulu omlilo oqothulayo. Glory to Jesus. Isikhathi sokuthi emsebenzini bambone lo nkulunkulu omkhonzayo. Yeah. Glory to Jesus. Because basamile. Bakhona bazanyiwe emsebenzini. Kodwa bambona uNkulunkulu. Glory to Jesus. Nakho isikhathi sokuthi kwela konke man. Lahla konke sotela kumudimo, ulathapelweni. Mitsa mutseko mitsa mantsibu. Glory to Jesus. uNkulunkulu onalelayo. uNkulunkulu angakasakubalela ukuthi wena kodwa izolo wenze wani. Glory to Jesus. God. Bazalwane sikhonza uNkulunkulu ekumele simbize consuming fire. Yes. Ilesi ikhonzayo. uNkulunkulu womlilo. Glory to Jesus. Izwi likaNkulunkulu bazalwane kumele lisebenze kithi libabone lengaphandle. Lithi izwi likaNkulunkulu wonke amalimi azotsho ukuthi uJesu inkosi. Wonke amadola azoguqa athi uJesu inkosi. Azoguqa kanjani ungumntwana welahleko. Namhlanje sizothi buya mntwana buyela kuJesu. Ake ubuye wosowulahlekile. Ubongazanazo isikhathi sokuNkulunkulu. Ubonganazo isikhathi sokukhonza uNkulunkulu. Ubonganazo isikhathi sokuze isikhathi sokuze emkhulekweni awunaso. Unesikhathi segeneration. Igeneration ingakadlula uphometli. Isikhathi sokuthi masilahle. Hakelahle generation. Amen. Hakelahle uzalo. TV. Glory to Jesus. Ikhona endlini. Ikhona. Kodwa kuyilahle man. Luna bangadambolo ngeli lahle mbolo man. Ngeli beli nakho emuthimu. Glory to Jesus. Awuna nakho kuyabona. TV ngayisele nakho abona. Awusana tabalungu ngakapha. Izinto zala emhlabeni